The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 tangkhawng ni 21 zing thawngchimnak kan thawk ṭhan cang lai. Maruat Fambawl ka si. Falam khuami tlaih a tongmi 30 chungah 18 an thlah ṭhan hna. Chin ramkulh Falam khuachung January ni 18 ah Chin ralkap CNA le sac ralkap kar i kahdohnak a chuah hnu ah tualchung mi 30 tlaih an tong. Tuzaan ahcun fano ngeinu pakhat cu an thlah ṭhan i January ni 19 zaan ah minung 18 an thlah ṭhan hna. Falam khuachung ah i kahnak a chuah hnu ah sac ralkap nih sang chungah chekhlatnak fak ngai in an tuah. Zan suimilam 9 hnu ah leng chuah lo dingin nawl an chuah. Hakha ah vok zaw an tam zarhkhat chungah a tlawm bik vok li tluk hrawng an thi. Chin ramkulh Hakha khuachung ah vok zaw a tam caah vok a thimi a tam ngai tiah theih a si. Saram sibawi vok si a chun tawnmi pakhat nih a chim ning ahcun tulio hi Hakha ah vok zaw an tam. An zawt ning hi a tam deuh cu rawl ei an duh lo, an khua a sik. Tulio vok zaw cu sichunh lo ahcun an dam a har i an thi a fawi. Vok zuatu hna nih kan i ralrin cio a herh. Zarhkhat chungah a tlawm bik voili hrawng hi cu an thi tiah a chim. Hakha khuachung ummi vok zuatu pakhat nih kan vok zuatmi pahnih a thi i mi cheukhat nih an kan hal. Hi bantuk cu kanmah ca zongah a ṭha lo i midang a cawtu ca zongah a ṭha lo tiah kan ti hna. Cheukhat nih cun kanmah nih kan duh paoh ahcun kan pe ko tiin an kan hal tiah a chim. Hakha khuathar lei zongah vok zaw an tam i inn khat nih Zuatmi chungin vok hnih tibantuk zong an thi. Cheukhat cu an vok zuatmi rawl ei duh loin an um caah lungrethei in an um hna tiah theih a si. Cun tulio hi vok zaw a tam tuk caah voksa ei hi kan ngandamnak caah kan hrial rih a herh ko tiah vok zuatu pakhat nih a chim. Ye peng ah cycle he a chuakmi sac ralkap panga kah an tong i an dihlak in an thi. Mun ramkulh Ye peng hrambunh number 315 ralkap umnak hmun in cycle he a chuakmi ralkap panga cu kahdoh an ton caah an panga ningin an thi. Meithal pathum kan lak tiah Ye Pakahpha YGF in ṭuanvo ngeitu Bu Cian Yit nih a chim. January ni 20 zinglei ah sac ralkap kahdohnak video cu Bu Cian Yit nih amah social media ah a langhter. Cycle he a kalmi sac ralkap panga kan kah hna an dihlak in an thi. Meithal pathum kan lak khawh tiah a chim. January ni 18 ni zongah Tanphiu Zayat peng Ṭhin Su khua hrambunh palek sakhan cu luhhnawh in kahdoh an rak tong i palek pathum an thi tiah YGF Ye Pakapha phu in cathanh an chuah. Ngiang U ah nu pahra leng PDF he pehtlaihnak nan tuah tiin sac ralkap nih an tlaihhrem hna. Mandalay ramṭhen Ngiang U peng ah kum 20 luan nu kum 20 luan fai nu pahra leng cu PDF sinah bawmhnak nan pek hna tiin an puh hna caah sac ralkap nih an tlaih hna i rallam sialnak ah an kalpi hna lengah ralkap chungin bawi hna nih nu cheukhat cu an tlaihhrem hna. January thla Ngiang U peng chungah kum 20 luan nu pahra leng cu Ngiang U peng Special Investigation Department le Military Security Force phu fonh nih PDF sinah bawmhchanhnak nan tuah tiah an puh hna caah an tlaih hna i rallam ah an tlaihhrem hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi nu hna chungah sualnak a tuahtu chungah Ngiang U peng in ralbawi Nawng Min Let, sac ralkap Bu Chi Myo Ngi le Military Security Force in ralbawi Tin Chun hna an i tel. Ngiangu khuachung ah sac ralkap nih ngaknu hna cu a bik in an tlaih hna. Nu pahra leng tlaih an tong. Sianginn cachim siam ah NGO ah ṭuanmi unau pathum nu cu a luancia zarhkhat hrawng ah khan PDF nan bawmh hna tiin an tlaih hna. Cun restaurant ngeitu hna an fanu zong pohma 505 ei in tazacuai a tong i kum thum chung thongtlak dingin biakhiahnak an tuahpiak. Midang nu tlaih a tongmi zong an um nain an min kan char kho dih hna lo. Tlaihkhih a tongmi hna chungah cheukhat cu sualpi an tong tiah kan theih tiin Pakanpi bialu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ye-U peng nihnih chung kahdohnak ah sac ralkap pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Ye-U peng ah sac ralkap hna cu PDF nih nihnih chung pehtlai in an kahdoh hna caah sac ralkap pasarih an thi tiah Hero Army Khin U phu sinin theih a si. January ni 19 ah Ye-U peng Ciaphu Awai pawngah sac ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu nih drone hmangin an kahdoh hna caah sac ralkap pathum an thi tiah theih a si. January ni 20 zinglei suimilam 8 le minute 21 ah Ye-U peng Ciaphu a vuai thlanglei tlanglawng lam lei ah a ṭummi sac ralkap hna cu bomb puahhnawh in kahdoh an ton ṭhan caah sac ralkap pali an thi tiah Hero Army Khin U nih cathanh an chuah. Gangaw ah tualchung hriamtlai phu sakhan lakpiak an tonnak kongah CDM tuah ralkap ruangah tiin an zumh. Gangaw ah CDM a tuahtu ralkap pakhat cu sac ralkap sin a kir ṭhan hnu ah Gangaw khuapawng Saidu khua nitlaklei tualchung hriamtlai umnak sakhan pakhat cu January ni 18 ah luhhnawh le chuh an rak tong. Saidu khuami pakhat cu a luancia thlaruk hrawng ah CDM cawlcanghnak a tuah hnu a luancia zarhkhat luan hrawng ah Sac ralkap sinah a kir ṭhan. Amah nih sakhan hi a rak um cianak a si caah a hmuhsak hna tiin dohthlennak tuahtu ralkap phu chungtel pakhat nih a chim. Saidu khuami CDM tuahtu ralkap Kokhan Su kum 19 hrawng cu a luancia thlaruk hrawng ah a umnak Naypyidaw in a zaam i CDM cawlcanghnak a tuahtu a si tiah tualchung hrambunh Yaw Alin Media nih a langhter. CDM tuahtu ralkap Kokhan Su cu tualchung hriamtlai phu hna umnak sakhan ah a rak um balmi a si i sakhan a um lio zongah tualchung mi pahnih cu nam in a hrocer hna lengah a rak tukvelh hna lengah nu umnak inn ah a ṭha lomi ruahnak he luhhnawhnak zong a rak tuah caah tualchung hriamtlai phu nih tlaih ding in an i zuam i January nili ah Gangaw hriamtlai phu umnak hmun in a zaam tiah an chim. Tualchung hriamtlai phu Tualchung hriamtlai phu sakhan luhhnawh an ton lioah hriamthil le zeidang thilri sunghnak tampi kan tong lo tiah hriamtlai phu lei nih an chim nain sac ralkap nih cathanh an chuah ning ahcun kutser meithal 19 le kuan tampi kan tlaih tiah an langhter. Tualchung hriamtlai phu lei in sakhan ṭuanvo ngeitu nih cun kan sakhan in sac ralkap minung thazaang 70 hrawng nih luhhnawh in doh kan tong. Kan sakhan, eiding le thilri hna cu kan sung ngai in hriamthil kan sunghmi a um lo tiah an langhter. Tutan ah a cangmi thil kong he pehtlai in CDM a tuahtu ralkap hna sinah i ralrin ding, anmah he pehtlai in thil ningcang lo deuh a um ahcun mah umnak he ai neihnak tualchung hriamtlai phu sinah thawng pek colh a herh tiah Gangaw peng tualchung hriamtlai phu hruaitu pakhat nih a chim. KNU Brigade pathum hmunhma thlacheu chung kahdohnak ah sac ralkap 47 an thi. KNU Brigade pathum hmunhma January thla chung a cangmi kahdohnak ah sac ralkap chungtel 47 an thi tiah KNU nih January ni 20 ah cathanh an chuah. Kawtu le hmunram Khale Luchu pengkomh Brigade 3 hmunhma chungah 2023 January ni khat in January ni 15 tiangah kahdohnak voi 50 le voi nga a cang. Cu kahdohnak chungah sac ralkap hna cu KNLA Brigade pathum kuttang um Battalion pariat, Battalion pakua, KNDO Battalion pathum, KNLA kuttang um Federal Wings Drone phu fonh nih an kahdoh hna. Federal Wings Drone nih an vanlei in kahdohnak voi 14 tiang an tuah i Cu chungah cun sac ralkap luṭa pakhat tel in 47 hrawng an thi. 19 nih hliamhma an tuar lengah fehter khawh loin a thimi le hliamhma tuar an um rih tiah KNU nih cun an langhter chih. Cu kahdohnak chungah cun KNLA, KNDO in ralkap pahnih an nunnak a liam i minung pahnih nih hliamhma an tuar. Ni 15 chung kahdohnak ah KNLA Brigade pathum kuttang um Battalion pariat, Battalion pakua, KNDO Battalion pathum le KNLA kuttang um Federal Wings drone phu hna nih sac ralkap hmanmi mawṭaw 21 an hrawhpiak hna. Kaphnih kar i kahdohnak ah sac ralkap nih tualchung mi hna an umnak khua cu tinchi in hriamngan an kah caah Khale Luiṭhu pengkomh Brigade pathum, Ledu peng, Mu peng hmunhma chung um tualchung mi thong nga leng cu ralhrial dirhmun an phan i hriamngan hlemhnak ruangah nu pakhat hliamhma a tuar tiah theih a si. Innsing thonginn ah hrenmi thongtla 700 hrawng hmundang ah ṭhial an tong. Innsing thonginn ah ramkhel lei thongtla Yabawai phu People's Benefit Youth Organization chungtel Ku Caw Zeya, Ku Ming Khanh Caw le Ku Pan Chu Khanh tel in thongtla 700 hrawng cu January thla zarh hnihnak ah Tayat thonginn tel in thonginn hmun dangdang ah an ṭhial hna tiah Yabawai phu in nih RFA ah an chim. Yabawai phu nih ramkhel lei thongtla pathum sin cakuat an chiah ah thonginn nawlngeitu hna nih an el hna hnu in thongtla 700 hrawng hmundang thonginn ṭhial an si kan theih tiin Yabawai phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. January ni 14 ah kan kal. Thonginn rianṭuantu nih cun an um lo, kan thei lo. Cakuat zong a ngah lo an kan ti. Kan ti khawh tawk kan hlathlai tikah thonginn chung leiva mah thongtla 700 hrawng hmundang ah hmundang thonginn ṭhial an sinak ca an benhmi kan hmuh. An dihlak in ramkhel lei thongtla an si le si lo cu kan thei rih lo. Ramkhel lei thongtla Yabawai phu chungtel pathum cu Tayat thonginn ah an kuat hna tiah theih a si. Atu bantukin thongtla hmundang ah ṭhial an si tikah chungkhar sinah a hlan kan in theihter sianak um loin a thli in an ṭhial hna caah chungkhar he i pehtlaihnak ah harnak a um kho cun eiding zongah harnak an tong kho. Yabawai phu chungtel pathum cu thonghnih kum 21 May ni 30 ah Hlaing peng tlanglawng lam ah tlaih an rak tong. Pohma 55 di le mizapi ngeihmi thilri an hrawh tiah sualpuh in Hlaing peng biaceih zung nih kum 13 thongtlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna. AAPP nih January ni 19 ni tiang cathanh a chuahmi ah sac ralkap nih hramhram uknak a lak hnu ram chungah tlaihkhih a tongmi dihlak hi 13,613 an si i biakhiah piak cangmi hi 2,148 an si. Afghanistan ah a kih tuk ruangah minung 70 leng nunnak a liam. Afghanistan ram ramkulh 34 chungin ramkulh pariat ah a kih tuk ruangah nunnak liammi an tam tiah Taliban cozah nawlngeitu hna nih an chim. Tutan khuasik hi Afghanistan ram kum 15 chungah a kih bik caan kan hman a si tiah an chim. Afghanistan ram hi buaktlak in a kih lum hi minus 7 degree Celsius tiang a ṭum tawn i khuacaan ruangah nunnak liammi hi lak khawh tawn cazin lak khawh tawk cazin ning ah minung 78 an si i a tak ahcun khuacaan ruangah nunnak liammi hi atu ah langhtermi nakin an tam deuh kho. A ra laimi ni caan ah hin atu nakin a kik deuh kho a si caah minung hawi dang cung zawnruahnak he bawmhnak pek an herh tiah Ministry of Disaster Management and Emergency Response Division Abdullah Ahmadi nih a chim. Taliban cozah nih bawmhchanhnak lei rianṭuantu ah nu rianṭuannak nawl a kham caah bawmhnak pek tikah harnak le dawnkhannak a um kho tiah UNOCHA nih a chim. Afghanistan ram a kih tuk ruangah minung lawng nih an tuar lo i a luangcia nikua chungah caw le naa tel in zawtmi saṭil thong 70 le thong sarih hrawng an thi. Hi thil cang ruangah rampi nih har ngai in a chuahpimi a chuahmi eiding lei ah a hnorsuan khawh tiah UNOCHA nih a thanh. Tuzing kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.